Ehururu egi etongoziibwe ahabw'Emyoga Missionaries Team kuruga omu kyanga kya Rwenzori abaine ekigyendererwa ky'okwizitsyaho abantu akarungi akari omu kukozesa sente z'emyoga. Batuhaire esente nyamwingi omu bajeti ekukora ki? Ekwongyeraho. Mbwenu ku okuba noyenda kurya kw'omuntu okora ki? Omusona. Ninkimanya nka mwengye mwikaire nimuteerera muzeeyi ki? Akaruuru. Kwonka hati nitwenda ahabwa project especially eya Paris Model. Ebi n'ebindi bibaire aha mbuga nkuru za disiturikiti kandi aba nibagira ngu sente z'emyoga zihindwire kyanga aha magara gaabo. Twine emyoga 18 kwonka nka Kamwenge disiturikiti emyoga yaitu twine constituencies ibiri Kibaale East na Kibaale zoona hamwe n'emyoga 36 wakwata eza Kibaale East na n'eza Kibaale emyoga egyo yoona kandi yoona neekora gye. N'ahabw'ekyo nitusiima munonga Purezidenti Museveni ahabw'omurimo murungi ogu akozire. Kandi twongyera tusiima na District Commercial Officer waitu nabo arikutamu amaani omu kwegyesa n'omu kuhabura oku twakubaasa kukozesa sente ezi. Enkora y'emyoga ekatandikwaho Purezidenti Museveni omu mwaka gw'enkumi ibiri 19 kandi buri saako y'omwoga ekaba eheebwa miriyoni 30 beitu obwahati abatuura nibagira ngu bamazire kutunga sente ezindi ezirikuhika miriyoni 20. Twine abeebembezi abu tutooraine abaraaze kuba niba coordinatinga the entire district. Omugani makuru, abantu omuri Kyenjojo bashabirwe okureka kutoorana buri omwe ngu kureka batoorane abantu abakozi kandi abaine obushoboorozi. Ebi bigambirwe omu kuronda akaruuru omu disiturikiti ya Kyenjojo. Sente niziruga nka abantu ba Mukama. Ori nosanga atungire looni ya biliyoni ezo. Biliyoni zingaha? Hati omu kumara kumukoma, omuntu onu kweri nabaijukako ngu engudo ekafa? Omuntu onu nabaijukako ngu abakazi bange nibenda mashini ekore sabuni? Nabaijukako ngu kweri abojo hanu nibenda omupiira? Abantu abahikire aha kuhurikiriza abeebembezi bagambire bimwe aha bizibu ebi barikurabamu. Waitu omutatiina obu oragenda mu paramenti niinyenda ogende orwanirre abalimi b'ebikaijo. Saidi za Kyarusozi okwo abantu nibalima amajani. Kyonka kunu owaitu hariyo abalimi ab'ebikaijo kutungamu akasente k'entaasya y'amaka. Mwenge Central eby'okugendera aha baasi yonka babirugireho. Abantu ba Mwenge Central abakira obwingi nindeeba already basaziremu ngu nibaija kugenda n'omwebembezi omukozi, nibaija kugenda n'omwebembezi akuremera aha nsonga, nibaija kugenda n'omwebembezi ou bari sure ngu baragenda mu parliament ensonga za Mwenge Central niziija kugyayo. Baguma Seperanza Muhenda oyesimbire ahabwa MP omukazi ahabwa disiturikiti ya Kyenjojo ataine kibiina araganiise kusya abantu obuheereza. Manifesto yange eri clear, entasyo y'amaka, ebisembo hamu n'ebyenyegesa. Kandi egi manifesto egi eri mitwe esatu yonka erikuzaara abaana n'abaijukuru habwokuba tosobora kwimukya bisembo obwomeezi butali kurungi. Seperanza ayongiire yatugambira ebi ebyateekateekire okukorera abantu be. Habweki nitukwata aha by'obwomeezi, amarwarro, amaizi amarungi, ebyokulya n'okunywa mu maka, nutrition. Hanyuma tosobora kwimukya ntaasya rundi buli twine obutale, twine eby'obulimi n'obuliisa ebirungi, nahabweki nitukwata ha nguudo. Amakuru aga gashakwa Anthony Atwine na Daniel Bingana.